Lare sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean gelem mau ngaji sing tenan. Den selamat gitu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul hadiyata asyaratan. Wal maqalatu te makalah al hadiyata asyarata kang kaping 11. Iku an-nabi sallallahu alaihi wasallam kariwatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane makalah ikhtanim khamsan qabla khamsin. Ikhtanim jupu'o kesempatan siro atau mengambil peluang siro. Khamsan ing barang limo qabla khamsin sebelumnya terjadinya barang limo. Maknane if'al tegese nglakoni sira khamsata asya ini mau boro-boro perkara qabla usuli khamsati halatin sebelumnya terjadine 5 boro-boro keadaan. Sabab bakayiku jupuk kesempatan nom sira qabla romika sebelumnya tuwa sira. Jadi sing wis tuwa wis kliwat iki. Bi fathah wis baru repem wis bar itu wis bar. Bi fathah ini kelan fathah. Tapi tak jamin ono sing ra iso ra tuwa, mesti nom terus. Oh boleh to, nafsu. Dadi nom terus apa? Syabab bagayiku nom siro qabla romika sebelumnya tuwa siro Bifat fatah ini kelan fatah loro haram Aif alti kesing lakoni siro atau ata ing to'at hala kudrotika nalikane poso siro qabla wuju milki baris sebelumnya menghunjame ketuaan kibar ya, nak kibrun sombong, nak kibar tuwa nama kibrun sombong, nak kibar nama tuwa bahasa Arab kadang gitu harokat qabla wuju milki bari sedurunge nyerangi atau menggunjami ketuaan alika ing atase sira. Wasihhatakalan jupuk kesehatan sira qabla sakomika sedurunge lara sira. Jadi pas sehat ing amal sing tenanan jagani nak lara. Ifal sing lakono sira al amala. Ing amal as-sholihah ing saleh. Ing amal saleh kok ala sifatika nalikane sehat sira. Qabla husuli mani'in sedurunge terjadi pancegahan kamarotin batine loro. Wa juzulan nang apa qiraatu saqomika apa maca lafaz saqomika bil wajeni lan wajah loro lan cara loro saqomika dadi fathaten sin fathah qaf fathah. Kowe anger bahasa Arab muni di fathaten maknane nomor 1 mek loro dadi sin fathah qaf fathah. Ora mbok isih loro membek kaf ora tau ngaji. Sini waris. Au bidomen to kelan doma. Fasukunen moko sukun. Berarti apa sukmika napa? Berarti oleh maca napa? Safomika utawi sukmika napa? Sukmika. Li ana riwayat krana sak temen riwayat ulam ora jadi nawari apa riwayat. Lawal ikhtiyatu te sing ati-ati ku ayyuk qira'ain to den waca apa bima ka riwayaten. Alat badali ngatasi gentenan. Jagani alat badali ngatasi apa gentenan iso difasi kowe ngepasi apa iki ikhtiar utawa al-qira'a bi wajen ngepasi riwayat ing riwayat ana Senawawi nganggur Senawawi iku ngene wis ngono ora cocok bedine wong top lah cocok mergo iso sitok wis kangelan kok iso loro sore dhewe tak protes ngene ora rong zaman akhir moco ora iso kok malah kon Walhinaka, kalau gak ada kitab yang paling kula ora seneng. Jadi kitab paling kula ora seneng kula gak ada. Tapi ya tak tuku, jenenge ilmu. Tapi kula ora seneng. Niku rong jilid napa? Rong napa? Jilid. Niku dia ngomentari kalau nge'rab hadis, makna napa nge'rab hadis. Itu apakah kita dengan asumsi bayang lagu dawe Kanjeng Nabi? Apa dawe rawi? Mana kalau rasa seneng di kitab itu, tapi kalau setuju, beda loh rasa seneng setuju. Ya ada orang rasanya jadi wong alim, jadi rata mikir orang. Orang seneng setuju, itu mungkin gak ada orang alim, mungkin kan? Pak gue rawang ayu setuju, ya seneng. Gue rawang elek gak seneng, tapi setuju berapi misalnya. Gak lah beda. Gue rawang ayu setuju, ya seneng. Tapi ra kasil. Ngene ora tak wari dadi wali, iki ora rasa dadi wali kok. Tak latene. Nah, ilmune wali iku ora seneng wae. Justru ora seneng ngetokno loyalitas, apa? Jadi kita meninggalkan kesenangan kita demi karena Allah hamba Rasul. Jadi
Misalnya kalau Indonesia ini keadaannya kadang wong soleh kan ora seneng orang maksiat atau nobar. Tapi kita tetap perasaan Indonesia itu sudah diwali, mereka tantangan apa? Tantangan. Ya tantangan ini yo ngekang nafsu terus ya wah. Jadi nak tak dudono buktine ngene. Iki ruwono tenan. Ini mah ilmu agak aneh tapi bagi ahli Quran ndak aneh. Angger kowe ngrasa aneh ora berarti hafal Quran. Perang itu kowe seneng to, gak misalnya kita kon perang kanjeng Nabi seneng to. Buatan. Justru kita ada senang perang itu bagus, sehingga kalau kita nuruti perang murni dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beda lagi perang seneng, utekem wis gladiator, utekem wis killer. Jadi orang dikongkon Nabi lah, sebagainya baca walker. Sampai Nabi dikongkon perang, terus gue beruang kata awal, itu Nabi ora gawe, macam penggawean kan, napa? Penggawean. Mulane utang ora ibadah, orang diwarai Nabi wis sudah utang. Jadi Nabi mau nerangno carane utang, mergo nak utange iku sudah pinter. Mulane wayah iku mbok sunah mbok ora, perkarane iku wong wis seneng. Mau rasa dilatih ya wis seneng. Ya muga-muga sunah, muga-muga. Amalane Allah itu fair, orang ana zat fair kaya Allah. Mulane Allah ngendikan kutiba alikumul qital wa huwa kurhul lakum. Kowe ora usah sok saleh, kowe tak wajibno perang ya roh kowe iku ya ora seneng. Tapi kowe tak kandhani iso kowe ora seneng tapi ya apik. Iso kowe seneng tapi Jadi ana wong ndak muni sok, wah kuwi wong apik, nglakoni apik apa wae seneng iku sok wali, tapi ra wali. Kowe aku murid kowe seneng ta ora? Ya ora pati seneng awal. Nuruti nafsu seneng murid sing prospek. Tapi nak nuruti murid iku nafsu, nafsu gak wali. Mulane di murid kowe mesti wali tak jamin yakin. Mereka mesti gak nuruti nafsu. Dene sedhe murid ngene ra wali yo goblok-gobloke kiai. Mereka mulane di bojone lek potensine dadi wali. Ya ora iku ora. Bagaimana ya? Kutiba alaikumul qital iku wa huwa mulane repot meneh ngadepi akal. Tawari. Muga akeh iki rusuk ora iso ngene iki. Muga iki rusuk iku ora tau mikir. Wong bener tapi ora tau mikir. Wong rusuk aneh, bener tapi ora tau mikir. Mulane bahaya kanggo Islam. Tapi ora bahaya kanggo kesolehan. Dadi bahaya kanggo Islam tapi ora bahaya kanggo kesolehan wong rusuk. Wong rusuk ora tau mikir. Jadi bingung deh. Tapi apik kanggo awake, tapi bahaya kanggo Islam. Mergo ora cukup kanggo nderekno Islam. Mane masyhur Mbah Mun mulai nyai sampai kabundut itu jargone wong jadah busukan, jadah jalan tambah busuk tambah pintu. Wis nganti kabundut gak tau dinasah dawuh. Ana dem angger bapak ki ngoten riyen angger santri busuk susah ra karuan. Iku mesti goblok. Mesti goblok senajan to masih bahasane hafal Quran itu tetap gak nalar karena apa ya? Otaknya dia tidak cukup untuk nderekno Islam itu tidak cukup. Dan itu menjadi tragedi dalam sejarah. Nabi ora tau dibantah wong cerdas, tapi itu dibantah wong khusyuk. Ini ku wong khawarit, napa? Kan kaya aja khusyuk. Nah, kaya ini bener. Senajan to kira khusyuk ya asli, tapi tak dukung wis bener. Bener ini. Ngaji ning dalan rokokan terus ora peduli mek wong, wis modele ra jelas ngono sampe, napa? Nabi di bang khusyuk tiap ketemu wong astagfirullah. Bang mau menu iblis tapi istighfar. Waktu mau ngomong astagfirullah, bangun mau menu setan loh. Ngawur dengannya uang. Wong mukmin ya wong sujud kok ngapain men apa? Istighfar. Itu istighfar itu level rendah. Nono sing sange khusyuk ketemu men astagfirullah. Ini wala-wala men itu keangkuhan apa? Perang Badar itu perang sing gak masuk akal. Perang sing gak masuk akal. Sahabat itu kabeh duwe akal. Rata-rata sahabat itu ya cerdas. Bayangno wong Islam itu mau 300, pas itu 313, 300 lah di bulan. Mesti Mustafa iso, nggak pecahan ora iso. Kira Mas, wong Badar itu 300, pas itu berapa? Lah itu berarti 13 itu pirang persen sama 300. Berarti kan berarti 300 kemarin. Sikir, ya kerja koma dan wes 300 Musa wong kafir piro ben 1000 kok.
1000 bersenjata lengkap. Lah wong Islam iku 300 wae pedang ku gentenan. Dadi wong 5 pedang itu. Dadi kak wong ana pe baca roger iku, Mus, nyileh pedang iki. Dadi kan gak masuk. Wong pedang kok gentenan wis gak masuk akal lho. Perang wong 5 iku pedang gentenan. HP lu gak mendesai gentenan pedang. Terus gak masuk akal. Singkat cerita terus sarane sahabat ya Rasulullah, kita tidak usah perang lah, ini tidak realistis. Biasa ulang lagi, kita tidak usah perang, ini tidak. Lah Nabi itu yang unik, Nabi itu beda ke uang. Nabi itu orang ngaku akal, ngaku perintah pengeran. Udah ini serah kabar ke langit, Nabi kan penak. Dia ini roh kekuatan langit, malaikat, nak dunia itu rah kuit tok, rom kan kuit tok. Jadi nak pikirannya rohit ya perang itu dibantu Mustafa, dibantu orang jelas-jelas. Nah Nabi kan terso, ono alam di luar menu. Jadi Nabi santai ketika semua sahabat mengatakan ini perang yang tidak mungkin kita menangkan, ini tidak masuk akal. Nabi santai, la akhul jannah walau waktu saya tetap keluar meskipun sendiri. Ya, Nabi kan sudah terkonfirmasi di langit, jadi santai. Singkat sahabat itu, ya pokoknya buatan masuk akal ya Rasulullah. Bareng Nabi mulai keluar perang. Fala bisa la'amah itu semacam kayak baju perang. Ada semacam la'amah. Kira saya mikir ngono malah. Terus tulisannya di ora usah. Sahabat itu melok kabeh. Sing menentang tuh ikut semua. Ditakoki nek Nabi, lho kowe ora setuju kok melok. Lho ora setuju iku seun, tapi tetep dareno jenengan. Justru itu bagus. Itu sing disebut Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina la kari. Yujadilunaka fil haqq. Mereka itu tidak suka dengan keputusan perang karena tidak masuk akal. Tapi mereka tetap ikut. Itu pengiran oleh menang wa inna fariqam minal mu'minina la kari. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Ditakoki Nabi, lho kowe ora setuju kok tetep melok perang. Lha ya apa? Jadi ora mungkin mungkin menang. Lah kok melok? Dia melok mati mawon. Ketika ana yusaquna ilal mauti timbang jenengan mati piyambak, kula melok mawon. Iku hebatnya sahabat. Mulane ora mungkin ana wong afdal kaya sahabat. Afdalul qurun iku mesti kurang generasi ini sinten. Wong ora setuju kok berangkat. Apa dadi sahabat itu? Ya kok iya, kenapa kok melok ora mesti merang? Lho, derek jenengan. Lha opo iki stop nyawa, pokoke melok mati yo tenan. Kayak apa? Nah, sekarang orang tunda menyetujui presiden atau bupati gubernur nunggu cocok. Sebetulnya kalau beragama enggak, justru enggak cocok itu bagus. Kayak milih 0 berapa, 09 misalnya. Tapi jadi presiden 01 tetap setuju, bagus. Cocok ra cocok karena untuk kestabilan nasional. Kayak aku ini Mbak Mustafa ya ra cocok. Padha-padha milih yang milih sing ayu, sing kena diwayok. Misalnya sing sugih, sing ra nuntut. Nuruti karep lho. Tapi kan pengiran tiris wong jenggoten tuwa misalnya. Ya enggak masalah. Jadi nafsu itu dikelola, napa? Dikelola. Ya, kowe nek ora seneng nikmati, napa? Jadi kayak duha mek gremeng ora apa-apa pangeran maklumi. Wis suwe esuk tuwangi cek diwajibno duha gak apa-apa salat kok. Mau apa gremeng. Tapi tetap sholat itu ngapresiasi pangeran. Lah tapi nak kowe sholat duha seneng perkarane utang emake atau semangat duha, malah pikir piye kudu semangat iki. Seneng aku tak seneng lunase utangan ora jelas. Jadi eling-eling jadi ora seneng itu barang mergo kok ngguji ganjaran. Ada Sayyidina Umar ngendikan ditanya, apa Anda punya sahabat pada perempuan? Punya. Apa Anda pernah ingin menghilangkan sahabat itu? Tidak. Kenapa? Justru saya punya sahabat itu dadekno diganjar ketika tidak zina. Umpama aku ra di sahabat mek wong wedok kaya ambek watu, prestasinya opo? Kenapa kan ra zina mbek watu? Ora zina mbek wit. Terus ditulis ganjaran ke pangeran. Bertahun-tahun dia hidup tidak pernah berselingkuh dengan batu. Ya bangunnya agama itu dagelan. Ya aduh nih kalau mau ngerasa selingkuh mbek watu, mbek wit. Tapi dia ada perempuan cantik mau dan menggoda, tapi syaratnya mau deh. Mau dan menggoda, kemudian kamu tidak mau, itu prestasi, ya bang. Lalu syaratnya jadi wali itu warojulun da'athu imro'atun datu mansibin wa jamalin faqala ini akhafu. Perempuan lelaki ya yang dirayu perempuan cantik tetap menolak. Lah aku nasi ini ragil, aku rajin tulis mbek pengiran.
Bang Mustafa ini orang arah ditulis pengiran gak zina, kan ora gelem. Jadi mulane kuwi gawe suasana sing wedok iku gelem, tapi bahaya ya, rasa dijajal. Gak usah dijajal bahaya kok. Bahaya rasa dijajal. Syaratnya mau apal ke hadis ya warajulun. Apa Mas? Jangan tuh, ain sebenarnya apa? Da'adhu imra'atun dhatu mansibin, mansib itu pangkat, dhatu mansibin wa jamalin, tetap dijawab faqala ini akhofu. Seorang lelaki yang diajak perempuan cantik dan punya kedudukan, maksudnya nikmat, tapi dijawab ini akhofu. Tapi nabi ngejar-ngejar cawe itu ragilem terus gak kasih zina, itu rada itu ganjaran, pancen wongnya berkokak. Mulane rasa seneng itu penting, dienggo ngelola. Mulane khuffatil jannah bil makari, swarga itu diliput, dikepung dengan sesuatu yang kamu tidak senang. Makanya kita punya presiden, menteri, punya teman, punya kiai, punya tonggo, serapati cocok itu bagus. Justru itu kalau kita kelola, tidak cocok tapi demi stabilitas nasional kita terima. Orang cocok buat tonggo demi perintah Nabi, tetap kita baik sama tetangga. Bojo cerewet judes demi perintah pangeran wa asyiruna bil ma'ruf, tetap agar iso bukan rotek. Warah beli berhubung perintah pangeran yang amanat tetap kita baik. Selain faktor keturunan di semua itu, anak beli mesti anut bapak itu, anut sopo. Ya saya ulang lagi. Ya, selama ini orang itu jarang ngaji sama ulama seperti ini. Ngiranya itu nawis rasa seneng itu harus dijauhi, itu raiso ngaji. Agama ini mengajarkan kita ngelola ketidaksenangan kita. Apa ngelola ketidaksenangan kita terjadi energi akhirat. Napa khuffatil jannah bil makarih wa khuffatin nar bis syahawat. Kowe coba ngomong sing ekstrem iku, kiai wae milih. Iku ra jenggoten gak sunah rasul, iku gak cingkrang gak sunah rasul. Ngajine guyon berarti taksil kolbang atas ati. Ngajine madhep ngetan berarti gak sunah rasul. Ku waduh dibiji. Lha kowe ora iso ngaji, kowe wis gak sunah rasul. Ora iso ngaji ku goblok ku ora sunah rasul. Rasul kabeh ku pinter. Kowe aneh-aneh wae. Ana rasul goblok. Nyiri wong ya ora sunah rasul. Nabi ajarane man satara musliman satara gua, justru ora elek wong mukmin iku ditutupi. Aku ya ora elek rukun, ora tau tak critakno wong. Wis ora kabeh wae. Gue aneh-aneh, jadi kita warai caranya jadi wali, apa ngelola ketidakcocokan, apa? Ngelola ketidakcocokan. Itu syarat apa? Khuffatil jannah bil makari. Jadi swarga itu dikepung dengan sesuatu yang tidak senang. Kok seneng dia jajal kene dunia kok seneng. Masih sholat Jumat, kadang yang mangkel no. Si mame melete khutbah nyinggung tonggo. Khotbah pun nak mangkel mek tanggane iku diancamno wae khutbah. Mantul lara, iki khutbah tak ngamuk tonggo. Dunia wis rusak, tidak ngaji juga gelem mergo iki pas dene ngaji sing tengene masjid mau telu. Coba mangkel asline, tapi kita tetap makmum, mangkel lah tetap. Makmum justru pangeran biji saiki hebat tenan, ora cocok kok gelem. Khotib ruko utawa sujud ke mangkel tetap sujud. Pangeran kok apresiasi. Saya kira cocok, jute imam ruko ya kok melok ruko. Sujud melok. Sujud. Wah hebat apa? Tapi lagi cocok kan aduh dia jenenge cocok ya nurut. Lan kula sering makmum ora cocok sering. Jadi tulis pangeran bae fair, ora cocok lan bab salat loyal kan. Sama kita dengan Indonesia ngurus ora cocok lah wis pokoke loyal. Tapi kita tidak pada pejabatnya tapi pada kestabilan apa? Nasional. Eling-eling. Jadi khuffatil jannah bil makari. Wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun kutiba alikumul qital wa huwa qul. Lah sing nyangkut bojo iki cara aneh pangeran dhewe ini. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Pokoknya dengan istri itu gauli secara baik. Fa in karihtumuhunna, jika dia punya sifat yang kamu enggak suka, fa asa an takrahu syai'aw wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bisa saja kamu benci sifatnya dia yang kamu enggak suka itu. Di sifat yang kamu enggak suka itu ada kebaikan yang banyak. Dia mau kalau di bojo merengutan itu ya prospek. Lah anak misalnya senyum sampai tonggo senyum, nah ayo loh kena elek kan gak pati-pati. Kayak di bojo ayu cerewet ra karena bagus.
Iki nak senyuman malah repot sih. Ya piye apa? Senengane njaluk dhuwit kowe ya apik. Lah nek njaluk dhuwit tonggo malah repot. Kowe seneng ndi ke di bojo njaluk dhuwit kowe apa njaluk dhuwit tonggo aja, Pak? Jawab. Jadi, ya mantap loh, kamu jaluk duit bojo tapi. Misalnya terus kon nantang ya tak jaluk wong liya ke suci jawab. Muangkel terus minggat mulai ning omahe mertuane kan bagus. Nek ra minggat ke dina iku golek nafkah kok minggat 2 minggu kan lumayan ngurangi kebiayaan loh. 2 minggu lumayan deh. Soalnya cara pengirane digawe gampang ya. Wa asyiruna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Dalam watak perempuan yang kamu gak suka itu, insyaallah di situ banyak kebaikan yang banyak. Lho yo akeh. Ayo jajal watake bojomu sing ora pesen ya wae ngaco sitok-sitok apa akeh. Dari sifat yang kamu gak suka ono 10, umumnya piro? Piro sih Fauzi? Umumnya sing ra disenengi iso. Piro? Siji loro, apa akeh? Umumnya akeh kabeh kurang ajar. Berarti kamu punya banyak kebaikan apa? Murah banyak agama ya, jadi eling-eling agama itu ngelola kebencian, mulanya disebut wal kadhiminal itu bisa ngelola kebencian. Kita mungkin benci sama pejabat tertentu, benci sama tetangga tertentu, benci sama murid tertentu karena ada punya adab, benci sama teman tertentu karena utang ranyaur. Banyak di dunia ini yang kita tidak suka. Tapi agama ini mengajarkan cara kita mengelola ketidaksukaan. Dan itu kalau bisa kita kelola jadi wali. Itu anu wal kadhimin al ghaidha wal afina anil nas. Nah sekarang orang nggak iso ngaji, agama itu mau dikelola sesuai seleranya. Sing khilafah pokoknya. Kalau nggak khilafah nggak Islam. Sisi tok gak Islam Nusantara. Sisi tok gak nuduh itu Islam rasa Hindu. Bos semua uni-unine lah. Itu apa-apaan. Orang usah ngono, agama itu ngelola ketidakcocokan. Justru darahnya agama itu ngelola ketidakcocokan. Sahabat tuh sangat mencintai Rasulullah. Ketika diajak perang Badar bukan berarti gak berani. Wong tau nyawa kok dilakoni, nanti yang ngapundhut tuh jenengan. Kita kehilangan jenengan, maka tidak usah perang. Tapi dari Nabi aku itu Nabi diutus perang, aku kudu perang. Tapi bukan masuk akal ya Rasulullah. Nanti engkau terbunuh, kita terbunuh. Dari Nabi Dewi Allah aku kudu perang. Malah kabeh. Tapi kok melok ora setuju. Keten Nabi ra setuju, kira setuju dereno ke dereno. Iku malah dipuji pengiran. Tenajan ta wa inna fariqam minal mu'minina laka. Pelatih apa mengelola ketidakcocokan. Aku nganti dadi keramat ngene baru kaya ngelola ketidakcocokan. Lho nuruti seneng-senengan kan seneng lho ngaji ono MC terus digelari Soibul Fadilah wal Karomah. Terus ono tim sing salam template derekno. Terus wono mobil derekno kewawal buanser. Wah, nuruti kepengin ono karpet merah. Lah ngaji ini gak apa-apaan coba. Lho tapi iki swarga to. Iki arena swarga terbaik. Sembrono. Nuruti nafsu ya seneng gaya apa? Tapi aku bakat wali orang gendem nuruti nafsu. Ya tadi enak pengen jadi wali saya tuh mengelola ketidaksukaan. Ini disebut Quran wal kadhimin al ghaidha wal afina. Saiki wong liya di pendapat wis mung ngono pendapat wong liya. Mung alasane ra cocok. Lho kok nek kowe ra cocok terus mesti buruk. Sesuatu yang kita tidak cocok kadang kaya wong awam. Iku apike ya fanatik tani, fanatik ternak. Mbok terangno politik ya ora seneng. Misalnya kabeh seneng politik demo sing nandur pari sapa, terus Indonesia sampai kelaparan. Menko itu mau rapat toh, di rapat nolan arah nandur pari tetap rano pangan aneh-aneh wae. Entah nol mau rapat, nah kalau nandur pari tetap rano pangan, masih bulognya rapat. Iso di rapat, nomor gono sing nandur pari. Kata kuncinya sing nandur apa sing rapat? Lah nganti gelem nandur, mergo ora gelem politik. Terus seneng politik ya main demo di Jakarta ora tahu. Ya piye yang diterangno ora paham, meskipun dicap Anda gak peduli Indonesia, peduli pokoknya ngono iku. Sing demo ya baro rame-rame. Gak ngono ya ra seru no. Jadi gak ono kontrol. Ya saune-muni wis penting iku. Sementing itu sing demo ya disetujui petani saja ora cocok, sing tukang tani disetujui pendemo saja ora
Jadi agama ini dimulai mengelola ketidakcocokan. Mana huffatil jannah bil makari. Surga ini dipenuhi dengan sesuatu yang kita tidak suka. Nah, ngaji kok rasa seneng malah seneng. Ngaji ini seneng. Aku bolak-balik kan ngaji mulia. Kemudian anak Jawa Timur, pondang terang. Semai kaya nabi lah. Saking mulyane. Jadi apa ngaji ini kan yo. Anak Jawa Timur apa yang pikir. Waktu lagi dibuka saking boleh baru kamu. Iku mulai ngarepku nganti pol guru. Ora ono santri kok kowe cengengesan ora ono. Kayak Mustafa turunan ora ono soe. Mulya tenan, pol mulya. Tapi aku ngerti ya sing ngene iku ya apik wiling iki anak ulama mulya. Tapi cara gue dadi wali ku prospek sing ngaji kecewaan iki lho. Cara ngaji mangkal ini. Kalau fatil jannah fil makari. Surga itu dikepung dengan sesuatu yang kamu tidak suka. Lho nabi cara nabi ku ora mangkel. Jajal zaman pikir. Wong kok dhe etika. Nabi ku khutbah, nabi lho ora trimo rektor, ora trimo presiden, nabi khutbah. Nabi itu kalau khutbah itu ikhmarro ainahu, matanya itu memerah. Mukhdiban, seakan-akan beliau orang yang marah. Karena mengdiru jason, seakan-akan apa? Panglima perang. Saking karena Nabi melihat neraka itu sudah begitu dekat dan takut umatnya itu masuk neraka. Maka sobahakum wa masakum, pagi ini juga kamu bisa saja masuk neraka. Sore ini juga kamu bisa saja masuk neraka. Kamu hati-hati. Loh kok enggak gimana? Neraka dan kamu itu hanya satu jengkal. Kata Nabi, an-naru aqrabu ilaikum min syira'i ahadikum min syiraqi ahadikum. Neraka itu hanya satu detik. Udah satu detik dia. Misalnya Zaid pulang dari ngaji terus berpikir, ngaji ora marai sugih. Terus dia mati saat itu. Neraka kan? Orang yang sedang kafir bar kok gereja metu, iya pendeta itu swarga neraka karek dekne. Dekne pangeran tapi tangan bener Islam mati. Jadi surga dan neraka itu kata Rasulullah aqrabu min syiraqi ahadikum, dari sandal yang kamu pakai. Karena kita coba surga itu kamu kira susah sampai sekian tahun, enggak. Kamu mati pas baik, detik itu juga min ahlil. Nah, mati pas buruk, detik itu juga min ahlil. Tapi kita tidak perlu nggak pakai ukuran tempat loh ya. Enggak misalnya orang mati nih baru mesti elek. Mati di rumah sakit Kristen mesti elek ora usah ngono. Kowe ora pangeran kok ngukumi ora usah ngono. Wis biasa wae apa. Kalau dia muslim mati di gereja ya tetap kita sholatkan sebagai muslim. Kalau dia muslim mati di tempat maksiat kita sholatkan sebagai orang muslim yang sholat. Karena kalau kita fair, dia misalnya di bar, misalnya Ruhin kok mati ning bar. Tetap takokno mbek pegawe ne, mbek apa pramusaji, apa jeneng gak roh nek wong saleh. Ibu-ibu lah. Ibu-ibu karon. Apa jenenge apa? Tak takokno. Mbak, Pak Kriting ini sini berapa kali? Oh, sekali. Sekali kan? Tak takokno kanca-kanca, Mustafa, kowe salate Ruhin eling gak jumlahe? Enggak eling kan? Kenapa kita ingat yang satu kali sementara lupa beratus-ratus kali dia? Ya kita ingat sholatnya saja, tidak usah ingat kesalahan. Tapi ini kan akhir hayatnya. Bisa saja akhir hayatnya itu ketika itu dia sudah posisi mau keluar. Lah untuk jebol mati. Kan kita tidak pernah tahu ya sudah nahnu mubin. Doa statusnya dia muslim kita sholatkan sebagai apa? Muslim. Itu kan lebih elegan karena kita khusnul. Nah itu tidak penting lah polemik itu. Tapi saya akan ingatkan ya. Jadi al-jannatu aqrabu, surga itu lebih dekat ke kalian itu daripada serampat sandal. Mesti yang kamu pakai itu ya surga dan neraka setiap saat. Sehingga kalau kita mau kata Nabi sobbahakum wa masakum, pagi ini juga kamu bisa menjadi ahli nar, sore ini juga kamu bisa menjadi ahli nar. Itu saja. Apalagi zaman Rasulullah Sugeng, kamu benci sedikit saja dengan Nabi berarti min ahli nar. Suka dengan Nabi min ahli jannah. Kamu kira surga itu susah? Enggak. Nah, terus sanggung Nabi emosinya itu dasar bedui nyar mangkel ngomong di iso bala. Mat, kamu itu ngomong kiamat, ngomong surga neraka, lalu itu kapan? Mata saat lalu kiamat itu kapan? Yang kamu bicarakan mau datang dekat itu kapan? Nabi terus duka terus, tapi duka ada korbannya tadi. Memang untuk sesuatu yang serius baiknya disampaikan dengan apa? Emosi. Itu sudah sunnatul anbiya. Ya karena tidak mungkin
Kowe mengingatkan kebakaran, kemudian kowe ngelingno mek ngapunten nyuwun sewu badhe matur. Wonten napa? Nggih ngapunten lho kula ganggu. Lagi cerita anak omahe omahe jenengan kebakaran dan anake jenengan tesih teng lebet. Iku sopan apa goblok? Kayak iku sopan apa goblok? Mestinya sebenarnya ini, misalnya ono kebakaran, Ruhin kan ono. Goblok, anakmu lo mam kebakaran cek ning jero, enak-enakan ngopi. Harusnya kan begitu. Untuk menyampaikan hal penting harus mughdiban, harus posisi marah. Ojo kok ngapunten di badan untuk ngapunten sangat niki lho. Buka sing di omah cek ning cangkem. Ngapunten sangat ganggu. Apa meneh ngene, nggih diterasakan riyen ngondi wae. Kemarin wis sopan suwi badhe matur daleme jenengan niku kebakaran anak jenengan teng lebet. Lah kula badhe mlebet dereng pamit jenengan. Cek iku goblok apa sopan? Goblok apa sopan? Nah Rasulullah itu kira-kira seperti itu. Kita semua ini sudah di jalur neraka itu jelas. Kalian semua ini sudah di jalur dan Nabi tahu. Ya enggak kalau aja neraka begini. Kita menuruti nafsu. Cinta Allah dengan uang, bisa saja kita indah Allah lebih mencintai uang ketimbang Allah. Bisa saja indah Allah kita lebih mencintai dunia ketimbang Allah. Itu kan jalur neraka semua. Dan Nabi mengingatkan, sopahakum wa masakum. Saat ini juga, pagi ini juga, kamu ada musuh. Saat sore ini juga kamu ada musuh. Nabi malah ditakoki ibu desa. Seperti itu. Malah namun desa orang setakok ini malah lu elek kan. Ada satu kejadian. Nabi itu ngendikan akhirat. Iki mirip wong Indonesia, mirip wong sak donya, Mas. Ya Rasulullah, kok ini kekasih Tuhan. Kok amen ngomong akhiratnya swarga neraka. Hari ini itu para masyiyah an'am, semua tanaman itu mati karena kekeringan. Semua hewan mati karena kurang air. Kok malah jenengan bakas akhirat? Ini coba diselesaikan dulu. Akhirat nanti gak mantau tadi. Lah Nabi itu agak juga. Nabi resiko ngadepi Nabi kan gitu ya, karena beliau sangat dekat sama agak juga langsung dongo, tapi rotok mangkel. Nabi itu dongo mangkel lah tematin aku ya khusulah harus dimati. Nabi itu rotok mangkel ya, tangannya diangkat, Allahumma ghaisambuhi sasakat, langsung banjir. Nabi berdongo kuntur. Ya sholat sih, maksudnya sholat Jumat terus kuntur. Itu hujan itu sampai seminggu karena hujan itu semua Nabi diberi hak memerintah Allah. Nabi lali menghentikan. Jadi roy hujan itu cek perintah Allah. Jadi alam ini tunduk ke perintahnya Nabi. Jadi semua Nabi diberi hak pangeran merintah alam. Mulane masyhur Nabi ngongkon watu kon apa? Moro nggih moro. Masyhur kan ngene Jeddah napa dekat Riyadh itu. Apa dekat enggak sudah dekat Jeddah tapi dari Mekah, arah Mekah. Itu ada sajarotan yang dulu dianggap semacam sajaratul khoro. Jadi itu dulu itu kan padang pasir. Nabi mau qadha hajat, mau ke WC lah cara sekarang. Karena di padang pasir kan tidak ada apa? Satir, enggak ada apa itu? Satir, enggak ada apa ya? Penutup. Terus pohon itu disuruh sama Nabi, ya sajarah halumi kamu ke sini. Yang satu ini. Terus faltafat. Kemudian beberapa pohon itu faltafat ngelilingi Nabi, terus Nabi qadha hajat. Setelah itu silakan kembali ke tempat masing-masing. Dan itu diabadikan jadi masjid sajarah apa? Masjid sajarah. Kayak apa? Jadi Nabi itu duwe hak apa ya? Merintah Allah. Nah, karena Nabi agak cukup ngendikan ya terus hujan sampai seminggu. Buah aja. Repotnya nak ngadepi Nabi. Buah banjir orang di sana ini, ya Rasulullah. Wingi ku onto mati ku kekeringan. Saiki mergo katut banjir. Hentikan banjir itu, hentikan. Nabi ya santai tangkat Allahumma hawalaina walaina langsung lari. Nanti ngadepi Nabi ku ya repot. Makanya Nabi itu pernah kelihatan mukjizat masyhur. Ini mukjizat yang mungkin Anda sering dengar. Jabir itu kan melihat Nabi kelaparan 3 hari gak makan di perang Khandaq. Terus kata istri Jabir, kita masak tapi khusus Nabi ya, atau orang 6 sampai 10. Singkat cerita terus Jabir matur ke Rasulullah di Khandaq, istri saya bikin masakan kira-kira cukup orang 5 sampai 10 ya orang. Terus kata Nabi, halumu ya ahdal Khandaq fa inna Jabiron sona alakum tu aman. Wahai pembinu Khandaq, ayo makan ke Jabir. Jabir bikin makan 3.000 orang dari 6 orang.
Oh itu ngomel, jadi bareng Jabir teko Nabi itu bawa pasukan. Bojone penangkalan ngomel. Dasar wong lanang goblok. Ora ana gunane. Semua riwayat itu ngono. Dasar wong lanang goblok. Kandhani wong nem kok malah maksudku Nabi mbek wong parke ora aku mbek pokoke Mustofa ngono. Dari budi sing lan wis tak kandhani. Tapi goblok Nabi ra wani. Wis tak kandhani. Ya Nabi dengan santai. Bilang ke istri kamu Jabir jangan boleh masakan, buka masakan ini. Ya wes masak. Terus pakanan diinstruksikan Nabi kudu cukup wong 3.000 ya cukup. Jadi Nabi ku beda. Di Nabi itu duwe hak merintah napa? Halal. Jadi Nabi itu duwe hak napa? Merintah. Lan ora kena ditiru. Mergo ya, tentu mungkin wali untuk bocoran-bocoran keramat itu mungkin meskipun kadarnya itu sedikit tapi dapat bocor karena bumi dan langit itu dia tauan awkar terakhirnya kolata atayina napa toi malah bosuwana sampe nak seneng kula seneng ngaji pokoke urip iku ngelola ketidaksenangan mun nang ngandel kula mergo napa wal kali nalo itu wal afina. Makanya Abu Bakar itu semua ngepol be Umar. Padahal Abu Bakar itu jadi wali besar karena layinal janib, orang yang sangat sopan, sangat santun. Dia jadi wali besar ya karena watak. Tapi Abu Bakar itu merasa ada yang hilang, yaitu untuk menghadapi kemungkaran watak seperti itu tidak efektif. Maka dia mengagumi Umar, sing dia jadi wali karena tegasnya terhadap kemungkaran. Tapi Umar yang tegas dengan kemungkaran hormat sama Abu Bakar karena banyak wali yang lewat jalur akhlak karimah atau layinal janib. Kayak apa sahabat dulu? Dua watak yang berbeda saling menghormati. Saya kira orang tersung watak kuras itu orang lembek serai Islam. Islam rasa Hindu semua. Gue sing Islam sitoke. Wah ini Indonesia apa Arab? Masa aku ya Indonesia. Dulu tuh udah ada sahabat seperti itu. Kayak apa Abu Bakar layinal janib, tapi sangat hormat sama Umar karena ada kebenaran yang hanya terwakili Umar, yaitu dalam bab ghira fil haq, dalam bab nahi mungkar. Tapi Umar sadar betul ada kebenaran yang hanya terwakili Abu Bakar, yaitu husnul tarbiyah layinal janib, bahwa dengan watak seperti Abu Bakar kan mudah membina orang karena wataknya simpatik. Dan kita kan nggak mungkin punya watak dua. Kok iso bareng ngamuk terus guyu ada kepong stres. Tetap kita itu mati ini ya naga kubu sana ya kubu sebelah kan itu. Kan nggak punya pilihan. Kok iso bareng ngamuk guyu. Jadi gue mantel ke bojomu tuwegas kok gue tewer. Baru itu ngelakoni perintah Nabi guyu. Kira-kira darah di stres ta kira-kira. Nggak bisa, makanya kamu harus sadar bahwa semua kebenaran itu tidak terwakili oleh diri kita. Nah di sini terus kita penting ngelola ketidakcocokan. Umar gak cocok dengan watak Abu Bakar dalam banyak hal, tapi tetap hormat. Abu Bakar ya dalam banyak hal gak cocok, Umar tetap hormat. Yang paling masyhur tentang gaji. Rasulullah itu wafat, minta pola ila rofiqil alam. Abu Bakar itu sadar, aku itu gak nabi. Pegawai zaman Nabi loyal karena Nabi. Sekarang saya hanya Abu Bakar. Digaji ya Abu Bakar. Digaji ya pegawai, ada yang pegawai kepresidenan, ada kecamatan, ada kabupaten. Mintokoh kalau dalam bahasa Arab atau wilayah atau manatik. Singkat cerita, misalnya gajinya Ali karena dia pegawai kepresidenan, itu ya misalnya 1 juta. Gajinya Abu Sufyan Muawiyah 1 juta. Ini sebab. Padahal Muawiyah itu masuk Islam pada Fatimah. Ya gajinya 1 juta. Ali Islam mulai bayi dari Nabi ya tetap diprotes di Umar. Ini enggak fair. Bagaimana Anda menyamakan orang yang Islamnya akdam lebih dulu dengan orang yang baru Islam? Jawab Abu Bakar enak. Mereka punya kelebihan, punya fadha'il ku indah wa. Gajinya ning akhirat enak, ning dunia itu sesuai standar pekerjaan. Karena standar pekerjaannya sama ya gajinya. Umar agak geremeng kayak Misbah, tapi ya biasanya sing presiden Abu Bakar yang geremeng-geremeng dok. Buareng dia jadi khalifah, jadi Amirul Mukminin, dirubah. Ali misalnya gajinya 10 juta, Abi Sufyan mau 1 juta. Pekerjaannya sama.
Protes kan Nabi Sufyan CS. Ini gimana, ini tidak adil, pekerjaannya sama, gajinya kok beda. Fawwah kata Umar, la usawi baina man qatala Rasulullah wa baina man qatala ma'a Rasulillah. Demi pangeran, saya tidak akan menyamakan wong sing sak urip-uripe merangi Nabi iku kowe. Ambek wong sing sak urip-uripe derekno. Nabi iku ahli. Kudu gelem kan? Iya sih. Kayak apa? Lo ngempet lo. Umar ketika roh kebijakan Abu Bakar taswiyah ya ngempet pirang tahun. Terus saiki ngenteni pemilu. Marah contohnya. Jadi jangan kira dulu atau sahabat gak ada masalah dalam istiadat, ada, tapi ada insaf, ada kesadaran. Nah, saya kira orang itu sukanya itu melampiaskan kebencian, tidak boleh. Orang justru Islam itu mengajarkan cara ngelola ketidakcocokan. Ini wal kadhibina itu wal afina. Yo, nak ben daftar wali ya gitu. Ini ra bakat wali sono. Pahpoh ngono sak ngene niku. Wal bina ka qabla fakri kalan jogo sugesira qabla fakri sadurunge kere sira. Ai difal sing ngakoni sira atas setu bang sedekah bima lan perkara. Fadula kang luweh apa man hajat iman sange hajate wong taljamu kang wajib ka sira apa nafaqatu nafaqo iman qabla uru bijai khaten sedurunge tumekane musibah. Tutlifu kang iso ngrusak apa jaifah malaka ing dunya sira. Kata sira mongko dadi sira fakiron iku fakir fitare ing dalam omah loro iku dunya akhirat. Maksudnya jaga kekayaan kamu sebelum kefakiran kamu. Artinya mumpung kaya maka perbanyak sedekah kok asal lebih dari sesuatu yang dibutuhkan keluarga kamu. Maksudnya jangan sedekahkan semua sampai keluarga kamu miskin. Nah, kenapa kamu disuruh jaga sedekah sebelum harta itu hilang, maka kamu dunia yoranto, akhirat orang. Wahaya takobla mutikalan jogo momen urip siro, kobla mutika sering mati siro, mati. Aif tanim tegese jogo siro, ma ing perkara. Kalfa kang iso totul fi kang iso metokno siro nafahu ing manfaate ma, badha mutika sawise mati siro. Niku fa no pokok, kaya sampean. Fa. Ana sing kok, kaya sampean apa iki? Fa pokok. Fa, kabeh fa. Betul fi kang iso metokno sira. Nafahu ing manfaate ma badha mutika sawise mati sira. Fa inaman wong sak wong mata kang mati sapa man iku ing kota amko dadi paputus sapa amalu amal iman. Jadi jaga kehidupan kamu sebelum mati kamu. Artinya apa? Jaga amal masih hidup karena harus kadung mati kira iso amal. Artinya mumpung hidup penuhi dengan amal. Termasuk amal tadi ngelola kebencian itu ya amal. Karena sebagian amal itu fi'lul qalbi, sebagian amal itu fi'lul qalbi. Wala yu'akhidukum wa billahi fi aymanikum wala yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Jadi Dawi Imam Bukhari sebagian amal terbesar justru fi'lul qalbi. Kayak kowe hasud mbek wong, dosane hasud fi'lul qalbi apa fi'lul jasad? Fi'lul qalbi. Benci, dendam pada seseorang itu jasad apa hati? Hati. Makanya kita juga mengelola kebencian. Kalau kebencian tidak kamu kelola itu jadi dendam. Tapi kalau kamu kelola secara ilmu itu jadi ibadah. Memang misalnya aku gubedeng Mustafa. Mustafa gak tahu diri, gubedeng. Tapi nak aku nggak watak. Mustafa berarti ibadah ya apa? Bila ngono, lihat. Misalnya Mustafa lebih tua dibanding aku. Berarti ibadahnya luwes suwi. Contoh mestinya maksiatnya luwes suwi. Ibu beraro. Lha jadi kemarahan ulama-ulama. Ya tak warai. Iki dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama sak donya. Kena delok wong tuwa, anggap saja aksara ibadatan mingka. Ibadahnya mesti luwes akeh. Ora sok ati maksiate mesti luwes akeh. Nek kowe delok cah cilik, delok wae dosane maksiate akal lan mingka mesti luwes sithik. Nek kowe delok wong goblok, misalnya aku wong alim delok wong goblok maksiat. Lha iku hada ya'sillaha ma'a jahli iku maksiat tapi goblok. Ya ana pantese wong goblok. Lah kowe maksiat kok Dadi kok ndelok wong liya kelebihane. Dadi ana orang bodoh kok maksiat kan. Pantes maksiat. Ora iso maca muin. Dadi aku gak pati gedeng mung pantes. Lah kene iso maca muin kok maksiat. Sehingga melihat orang lain itu kelebihannya. Lah nek delok wong kafir, iso wae husnul khotimah. Sapa sing ora wasi, sapa sing ora Khalid bin Walid wae mantan kabeh wong kafir, tapi matu alal Islam. Bicarane ning babat. Nah dengan melihat gitu kita apa gubedeng temen ora. Orang Jawa gedeng nyanding, gubedenge juga dadi besan. Kanggo kula riyen niku teng daerah ngen kula niku. Wong kiye ning nyepol jenenge Muhammadiyah.
kiai ampek. Dua anak pacaran untuk Muhammadiyah besan. Guyu gak togo-togo kiai. Biasane wong Muhammadiyah. Yo nang-nangan suwe, sosial keselan saiki rukun. Yo tarung Jawa gede kok. Wingi kula nggih diceritani tiyang besanan. Kanca ning sak kamar, kiye nek kok musak pondok. Saiki besan. Yo ketemu yo cek rapati mang, yo cek rapati cocok, raine cek padha pantole. Tapi kadang apa? Anake padha senenge piye. Lagi juga Mustafa ya. Di besanan bar. Ojo mesti besanan rohen. Melarat musibah. Muni padha ra gelem dadi daripada kadung ngomong ditolak gitu ya, mendingan apa? Nolak sih apa? Wahaya taka qabla mautika terus wa faragha kalan longgar sira qabla syaghalika sedurunge sibuk sira. Nah umum kiai macane qabla syughlika no. Wa nggih kiai macane umum kiai macane syughlika. Wa faragha qabla syughlika umum kiai macane tapi iki Senawawi macane fi fathis sin. Milih iki syaghala syughlika. Oke, perkara harokate. Semasur syughul iki. Syaghala Suhulan yang terkenal kan kiai mas. Tanya macam, kau mau aku semacam loro, sakmika berapa? Sukmika. Istanim tegese merkoleo siro farogo kau yang kelonggaran siro via ditar kau belas suhlika sedurunge sibuk siro via awal kiamati sedurunge kelawan prahara-praharane kiamat. Allah tikang awal mana jika kamu tahu kawitane tahapane kiamat itu al-kubru kuburan. Jadi gunakan kesempatan kamu sebelum kamu nak wis mati ku sibuk. Pasti naik mati sibuk ya ngadepi mungkar, nakir ngadepi neraka. Kowe nek neraka jelas sibuk, gak ngarah ki nganggur. Bertuwa tuwa cokot kolo jengking baju. Tarik ke masuk ning dunya nganggur, nek neraka Jawa. Sibuk apa? Sibuk sagol ya, sopan ning neraka Jawa. Sagol apa sih? Ora sibuk piye? Jajal. Kena kok berturu. Bar cokot jengking cokot apa? Kula bariku digeruwaci lah. Tukang bodho iki niku lilate apa? Kotak gunting dari rumah seloro bukan rokok. Lan rasa mlebu seloro. Kau usah biar rasa dijajal wis pokoke ora usah. Kada kau pengen nakola nakep nukil gue ing hadis soal aziz itu gue ing hada soal aziz Imam Aziz anil Munawi sang Imam Nawawi. Fadhil khamsatu mongko utawi ikilah barang lima kula ya'rifu ora ngerti qadra ing kadare hadil khamsah illa ba'da zawaliya sawise ilange hadil khamsah. Tapi umumnya wong krasa iku sakwise ilang. Dadi kowe nek seloro lagi roh pentinge nek kere roh pentinge di dhuwit, nambah di dhuwit gura-gura. Nek mati lagi roh pentinge hidup. Ana saiki mumpung urip napa dijaga ge energi itu dijaga yang baik. Ini mau cara kula paling gampang wae. Ini sirakus sotri. Ya dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. In aratta antus biha wa tumsi awalisa fi qalbika bisun ala ahadin fa'al wa dzalika min sunnati. Jadi Nabi ku kira dadi wong apik ku gampang to. Pokoke tangi turu. Ya napa tangi turu, terus bihai kowe tangi turu, autumsi utawa sore-sore, sementing wale safi qalbika bisun ala ahadin. Di hati kamu tidak ada kebencian kepada siapapun. Karena salimus sodri apa? Salimus sodri. Itu kata Rasulullah itu sudah cukup. Lalu kalau bapak kulo, guru kulo, Mbah Mun, bapak kulo, nak nasihati kulo bolak-balik sementing wong atine selamat. Ngamal fisik itu biasa. Bapak kulo, guru kulo ngamal fisik, tapi atine ora pikiran macam-macam. Jadi apa? In aratta antus biha wa tunsiya wali safi qalbika khisyun ala ahadin. Makanya guru-guru kita itu membolehkan anak-anaknya kadang delok TV, kadang dolanan. Setelah mereka sugeng ya kadang delok. Ya yang rileks-rileks saja. Itu orang-orang alim itu orang yang menghindari ngomong penting karena kalau ngomong penting jadi real, jadi keben. Saya pernah menyaksikan sendiri itu dua orang alim jagongan. Ya rodok jorok jagongan itu. Di sini aku ya iskal nih. Nah cara gue jorok kan gak iskal. Terus pas mbak ini dua orang alim. Aku orang jari menyaksikan sendiri. Wong itu dua-duanya guru saya. Yang satu orang tua saya, yang satu guru saya. Semua. Singkat cerita itu ada gosip, misalnya kaji A. Misalnya kaji Zaid itu atau trondo, tapi tidak sampai selingkuh, tidak sampai zina. Ya sebagian, singkat cerita, pertanyaannya gini, lu Ayun,
Iya ada tamu banyak. Ya payu bah. Nganti ngatut mobil yang buat tenang. Layune nganti sepiro? Dicerita apa bodi dia ayu dia ben. Abe sing apa pewartane mau kirim. Oh ya pantas jenenge wong ayu sing ngatutno wong larang malah didukung. Pantes. Orang muni ora kok halal apa? Pantes jenenge wong lanang di dhuwit. Biasa katut rodo ayu. Katut wong elek ngono yo jadi berita aja deh, maksudnya ya aneh, ini kata tong ayu biasa. Tapi bapak wis kaji wis kiai mosok ngono bah. Ya ora apa-apa nak kata tong elek sing popo. Singkat cerita gitu. Pertama saya itu SK. Setelah sekian tahun, saya dipanggil oleh guru saya. Beliau merasa ada bapak. Kowe ros bapak kiai kok seneng guyon. Beliau menerangkan, kalau tidak guyon itu pasti jadi serius. Saya ulang lagi, ini wong sing terlalu ekstrim ben tobat. Kalau nggak guyon pasti pilihannya serius. Misalnya Mustafa kan nggak seneng guyon, mesti kiai kok ngono, kiai kok roh bokong katut. Berarti jadi kodas kan? Kamu menuduh. Kalam khobar itu kan yahtamilu sidqa wal kitsba. Kalam itu kan bisa benar, bisa tidak. Tapi karena kamu terprovokasi, kiai kok katut bokong, kiai katut wong ayu, kiai opo. Kamu ngomong serius akhirnya jadi vonis kan? Iya enggak? Mendingan kayak guyon. Guyon kan gak vonis. Ya Pak, jadi wong lanang kok tetep wong ayu Pak. Tapi cuma halal lah. Boleh potas pantes kan wae. Lah pas ngono kiai kok Jawa Timur kan. Assalamualaikum terus pertama. Jawabnya malah lucu. Lah aku ora isin serbanku ora ya padha. Ternyata sama mendukung semua. Kepantasan itu didukung. Ora dihalal ya, beda lho dihalal didukung. Dimaklumi. Dulu saya SK ternyata apa? Itu untuk menghindari kalimat penting yang kalau kamu imani jadi kodas. Dan kodas itu dosa besar. Dan sekarang tuh banyak orang suka ngomong penting, akhirnya malah kodas kan? Sebetulnya kalau ada misalnya ono isu, itu korupsi, nganggo duit masjid. Mestinya oleh menanggapi gini saja. Jenenge duit, kecobane kuno mulai saiki biasa wae. Kalau kamu bilang iya kan membenarkan, padahal iso wae fit. Nah, itu resiko omongan penting. Lalu jadi orang saiki seneng ngomong penting. Ilmune ra cukup, atine elek ngomong penting, rusak dunya. Ilmune ra cukup, atine elek ngomongnya penting, terus rusak. Mestinya dihindari ngomong penting itu dihindari, karena itu bahaya. Coba kalau kamu tadi terprovokasi ngomong penting, jadinya kodaf enggak? Kalau kodaf dosa besar enggak? Dosa besar. Karena aku kayak guyon, lalu randani. Wah, Mbak, cek ajune sepiro? Diceritakno mbek wong iki. Walah, Mbak, nek senyum ngrontokno aku diceritakno. Ya ini sing ngono gue aku. Wah, nang ngono ya pantes. Ya waras maksudnya iki ya waras. Karo untune metu spesek kok katut lha iku lagi berita. Dulu lah SK saya lho kiye-kiye kok bakas gosip ngono. Tapi setelah saya tambah alim, tambah waras. Ternyata semua ini hanya untuk menghindari omongan penting yang nanti menjurus ke qadzaf apa? Qadzaf itu menuduh orang lain. Tapi nak guyon kan tidak menuduh. Coba misalnya kamu mangkel sama Indonesia, terus kamu tuduh Indonesia itu togut, Indonesia itu kafir. Coba kalau kamu ngikuti bahasa bab murtad itu kan ngeri. Mangkola li akhiya kafir faqad ba'a bihi ahadum. Orang yang menuduh orang lain kafir, maka kemungkinannya salah satu pasti kafir. Kalau yang dituduh betul kafir, ya yang dituduh memang benar-benar kafir. Kalau tidak dia sendiri ya. Loh, masa kita mau masuk wilayah yang resiko gitu? Daripada masuk wilayah resiko, Indonesia biar maksiat. Tidak jelas ya. Bisa gak jelas. Lah maksiat piye? Akeh wae. Akeh yo jumlahe akeh ora sithik. Ya yo terus piye? Ya piye. Ya muga-muga sing maksiat tobat wis ngono sing ra jelas. Ini sikap yang enggak jelas ya, ora jelas. Karena kalau kamu jelas, pasti nilainya masuk bab tadi. Kalau yang kamu tuduh tidak kafir, ya kamu kafir. Kamu mau resiko bermain seperti itu? Enggak kan? Mendingan ngomong nggak jelas kan? Barokahnya nggak jelas itu menjadi hukum kita juga nggak jelas. Bagus itu, tapi pada jelas, gue jelas kodasnya, nuduh orang. Jadi aku misalnya suatu saat ini aku gosrokin kuat terus rodo gunung gitu. Itu apa pertama? Lalu, bocah waras kok gelem ini. Wah, mesti saya tak omongnya sih nggak penting-penting. Waras kus ijo SMA tapi sempurna apa lah bek. Saya tak kono ijazah apa. Mesti aku dari ngomong penting. Kayak tak kono itu sementing ijazah apa
apa? Tuwek ngono kok dikatuti saya SMA. Itu khas wong alim karena ngindari ngomong penting. Karena kalau penting itu mesti nuduh. Dan kalau nuduh kita kodok berarti gayane soleh tapi goblok wis tak. Lah ora goblok ya wong kocak kok dilakoni apa? Itu kiat-kiat itu ora gampang. Itu hanya orang alim yang punya sanad-sanad seperti itu. Makanya kalau ketemu ngalim sak dunia mesti seneng guyon. Mergo ra siap, ngomong penting itu gak siap. Nabi berkali-kali dilapuri. Ya sampean nak roh kanjeng Nabi malah luwih berat meneh. Ya Rasulullah, ara'aita law anna rajulan wajada ma'amra'atihi rajulan kadza wa kadza. Lalu bagaimana? Bagaimana pendapat engkau ya Rasulullah? Ada seorang lelaki yang pulang menemukan ada lelaki mengangkang istrinya, harus berbuat apa? Jawab Nabi, ya kudu ana bukti ini. Wong ora dhewe kok ana bukti ini. Ya kudu golek saksi wong apa? Lagi ana buktine kok laporan. Ya sebelum wis bar ya Rasulullah ora ono apa-apa. Jare wong lanang wong sedeng wis bar, sing roh kula dhewe. Nabi malah mulai agak duka. Al bayyina wa ila khudda ala dhahri. Kowe kudu dia seksi, nak ora wis tak khat iku hadul kok. Karena tadi kalau itu kenyataan, Nabi harus membenarkan, tidak ada sesimpat. Kalau itu nyata, kalau itu nggak nyata, setiap orang kalau benci istrinya bisa melaporkan istrinya selingkuh. Maka Nabi hanya ngendikan al-bayyinah wa ila khudda ala dhahri. Terus Nabi memiliki apa? Kalau ada orang terkenal gosip zina atau nakal, Nabi tidak guyon lucu. Misalnya masyhur itu Ma'is kan itu Nabi nak takon ngene. Ya Rasulullah tahir niku lho sujan. Kenapa nek is ora badhe zina? Kok kowe nang ngipit tok? Boten tenan. Ngono kowe ngambung tok. Boten yakin tenan. Ma'is yo kompak to. Terus iku nek Nabi wis mulai mulai. Kon mulai. Nabi enggak ngerajam dulu lama. Ma'is sing maksa apa? Dirajam. Agar ono tanggane Ma'is takok iku wong mamdi jeng sak desa bebas. Afi akli seun, Ma'is rontok. Afi akli seun, Nabi karena enggak tahu ngendikan elek mau takok afi akli seun, Ma'is rontok. Mboten waras. Jadi ono wong ngaku ngono Nabi masih dimungkinkan nak menawa rontok stres. Nak rontok stres ya berarti ngaku ngono ora perlu diambil, ora perlu. Kayak apa baiknya Nabi? Afi akli seun. Tapi Ma'is hari keempat tetep teko, ya Rasulullah pokoke kula niku tahir. Sucikan. Itu baru dirajam. Umpama Ma'is kok bariku merujuk, mboten Nabi niku intermiso ngono. Niku selingan Nabi. Ya kira-kira enggak dirujuk Mas, makanya dipakai ar-rujuk anil ikrar bizina ubilal rujuk. Iya lagi Mas, ikrar bizina terus rujuk, cara pakai kubila rujuknya diterima. Kayak apa baiknya Islam? Dan saya kira enggak, orang tuh seneng ngomong serius semua tapi tanpa Leung karena ono gosip tanggane zina kok serius, potensinya kamu kodak kan nuduh orang lain dan itu dosa besar, mendingan kayak gue. Lah yo, kok iso gelem lanang tua ya. Lah aku tau kurung kabar kan suatu saat kurung kabar Mustafa atau Ruhin kok ono cah SMA dan mesti tak jek jalur ijazah ya. Gue sing ngono tok. Gak penting berita itu gak penting ya. Karena untuk hindari napa kok. Jadi itu trik melawan nafsu karena kita punya nafsu suka menghukumi orang lain. Padahal wama arsalna ka alaihim hafidho, pangerane ra ngutus kanjeng Nabi sebagai hafidhon, sebagai wakilan disuruh ngoreksi orang lain. La tahasadu wa la tabaghadu wa la tajassasu. Ora opo kita jasus neliti salah wong, kok ora di salah. Aneh-aneh. Gayane serius tapi gobloke. Mareni, serius goblok mareni. Alim sih, mau mu'in, mau Bukhari, Salim lagi fatwa. Tapi kena sengalim juga ada di muniku, tak jamin gitu sebenarnya. Agama ini untuk ilmu, makanya saya tadi soleh itu cukup untuk mengawal dia, tapi tidak cukup untuk mengawal Islam. Karena Islam itu dikawal fa'lam annahu la ilaha illallah, pakai ilmu. Awal wajibin ala insan ma'rifatullah, kabeh itu dikawal apa? Ilmu. Pertama surah turun itu iqra, baca itu ilmu. Pertama Allah mensifati dirinya juga allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jadi yang bisa mengawal Islam itu hanya ilmu, titik. Soleh itu hanya bisa mengawal Anda, tapi tidak bisa mengawal Islam. Misalnya Abu Bakar soleh karena lainal janib, karena sopan. Coba kalau dia tidak punya ilmu, dia anti ketegasannya Umar. Padahal ada maksiat yang perlu tegas.
Tapi barokahnya dia punya ilmu, dia solehnya tetap liwat layinal janib, tapi mendukung ketegasan Umar sebagai konsekuensi ilmu. Makanya saya bilang soleh itu hanya cukup untuk mengawal diri Anda, tapi tidak cukup untuk mengawal apa karena kalau Islam itu cukup hanya dikawal dengan ilmu. Ya cukup loh, misalnya ono kiai murahan. Duit itu lho wakil, tak pangan nanti anak putuku orang ngaran tak kayak duit 1 juta. Sawangannya melete, ternyata dia itu bensin dikai kolu mangan. Karena kalau kiai yang muni melarat terus ngekei uang kan sing dikai kan ya suka. Sawangannya murahan, ternyata dia ndak. Dunia aku dipakan anak turun itu cukup. Karena dia yang hatinya tauhid, anak putuku buat di rezeki dhewe. Cuma oleh ngomong melete ora karuan. Lah daripada sopan, duitku mau karek 100.000 pas, tapi tak kekno kowe demi persahabatan. Sawangane sopan iki dikai ra kok lu le blok. Wong kowe muni pas-pasan to. Adok melete 100.000 go. Lah jenengan juk akeh. Dadi akeh wae pangeran. Lah iya, ilmu itu cukup untuk menganalisis itu. Cukup. Tapi nak kesolehan tidak. Makanya kawalah Islam ini dengan apa? Ya, alhamdulillah ini kan bisa membawa kita original. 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 Alhamdulillah Alhamdulillah al-mizan muntahi tamam ridha zinatul ars. Alhamdulillah al-mizan muntahi tamam ridha zinatul ars.